Ṣṣbeḥ n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Wid iṣubben ɣer lebḥer di lbaburat, wid ixeddmen deg lebḥer, igad-agi ttwalin lecɣel n Ṛebbi d leɛǧayeb-is deg imukan lqayen. Ṛebbi ihedder, dɣa yessker-d aḍu i d-yerfden lemwaji n lebḥer, imiren ibeddel lferṭuna d lehna, armi rsent lemwaji. Leslama-nwen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Ddurt iɛeddan, sellmeɣ amezwaru ɣef At Udrar, wid izedɣen deg tudrin d temdinin deg udrar gar Tizi Uzzu d At Urtiran. Iḍ-agi, bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef wid izedɣen ɣef rrif n lebḥer, si Lezzayer armi d Bgayet. Leqbayel merra zedɣen diɣen deg lǧiha n Dels d Tigzirt. Alaxaṭer kunwi tellam gar wid-nni yettwalin lecɣel n Ṛebbi deg lebḥer, d leɛǧayeb-is deg imukan lqayen. Imken tellam d iseggaden itteffɣen deg yiḍ ad tessegdem iselman, neɣ tellam d wid yettnuzun lḥut-nni imiren deg ssuq. Llan wiyiḍ gar-awen irebḥen mliḥ deg unebdu, mi d-ṣubben medden ad kksen lxiq, ad cucfen deg lebḥer lweqt uzɣal. Acḥal nerbeḥ akk ɣef lebḥer d wayen ilan deg-s. Ilzem-aɣ ad necfu d Ṛebbi lḥay i t-ixelqen, akken ixleq lqaɛa d igenni d wayen akk ilan deg-sen. Ixleq-iten i lxir d lbaraka-nneɣ. Rrif lebḥer yezmer ad yili d amkan n lehna anida rriḥen medden, lameɛna mi ara d-ikker tabuciṭant, lebḥer-nni yettuɣal imiren d aɛdaw n bunadem, iseblaɛen ayen iteddun fell-as. Lemwaji-ines ttruẓunt ayen ilan deg ubrid-nsent mi ara d-alin ɣer rrif-is. D Ṛebbi ixelqen lebḥur d lemwaji i iḥekmen fell-asen diɣen. Sidna Dawed yekteb deg Zabur, Ṛebbi yesɛa tazmert ad yejmeɛ aman n lebḥer am urmuɛa. D netta i yessersen ṛṛmel d talast i lebḥer, iwakken ur yettɛedday ara. Ulamma rwint lemwaji, ur zmirent ara ad ɣerqent lqaɛa, alaxaṭer d Ṛebbi i iḥekmen fell-asen. Alqay lɣenni lḥekma Ṛebbi, lḥekmat-is ur ttufehdent ara, iberdan-is ur ttwafhamen ara. Alaxaṭer anwa yessnen ṛṛay Ṛebbi, anwa yellan d amḍebber-is? Iḥekkem akken yebɣa ɣef lebḥur d lemwaji, alaxaṭer d netta i ten-ixelqen. Anwa s-ifkan kra d amezwaru iwakken ad as-d-yuɣal? D Ṛebbi i awen-ifkan lebḥer d wayen ilan deg-s, kunwi izedɣen iran lebḥer. Ifka-yawen ayen i ken-d-izzin i lxedma d lbaraka-nwen. I netta lɛaḍima. Awal Ṛebbi isfehhem-aɣ-d d imcumen deg ddunit llan am lebḥer irwin ur nesɛi ara lehna. Lemwaji-ines ttḍeggirent am teslaɣ d aluḍ. Ulac lɛafya i yimcumen, i d-iqqar Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d diɣen, win ittcukkun ittemcabi ɣer lmuja n lebḥer, ittenhzayen s waḍu, ittwaḍeggren akka d wakka. Ama d imcumen, ama d wid ittcukkun llan zdat Ṛebbi d imednuben. Ur asen-issefk ara ad ɣilen ad d-awin lbaraka Ṛebbi, alaxaṭer llan d igad iwumi yebḍa wul, ttbeddilen deg iberdan-nsen akk. Ṛebbi itthennin asgugem n lebḥer akked lḥess n lemwaji, ɛni ur izmir ara ad ishenni uzeɛzeɛ n leǧnas? A leḥbab, izmer. Ṛebbi izmer i kulci. Lameɛna, uqbel ara nẓer lehna gar leǧnas n ddunit, issefk-as i mkul yiwen weḥd-s ad icɣel d Ṛebbi iman-is, ad t-idweɛ. Nekkini, keččini a gma, kemmini a weltma, ma tebɣiḍ lbaraka Ṛebbi d lehna i yettak i wid i t-idewɛen, issefk amezwaru ad tqerrbeḍ ɣur-s, ad tessutreḍ lɛafu. Ad tessutreḍ ad ikkes seg wul-ik mkul zzux, lekdeb d wurfan, ad k-isellek ula seg ccek. Imiren kan ara tesɛuḍ lɛafya Ṛebbi i yifen kul lfehma, ara ijemɛen wul-ik d ixemmimen-ik, ɣas telliḍ deg lḥala iweɛren. Ɛni yella win ittḥessisen iḍ-agi yesɛan anezgum ameqqran? Iɣilifen-nni ittalin deg wul-ik kkaten fell-ak am lemwaji n lebḥer, ur tesɛiḍ ara lehna merra. Qerreb ɣer Ṛebbi, ad iqerreb ɣur-k. Dɣa ad terriḥeḍ, alaxaṭer dewɛen ula d aḍu d lemwaji i netta yellan d lemɛellem-nsen. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is ɣef lḥala n kra irgazen yufan iman-nsen di lxuf ameqqran, akken ttafren deg teflukt deg talmast n lebḥer. Llan di lxuf alaxaṭer tekker-d tabuciṭant tameqqrant, kkaten lemwaji ɣer teflukt-nni armi truḥ teččur d aman. Kunwi llan d iseggaden, ittafren ɣef lebḥer, ad tsegdem deg yiḍ, ad tfehmem lxuf-nsen. Acu ara xedmen? Amek ara menɛen seg lmut? Deg teflukt-nni, illa yiwen ilan mebla lxuf, netta iṭṭes ɣer tama n deffir teflukt ɣef tasumta. Ruḥen ɣur-s imaggaden-nni, nnan-as: "Ɛni ur k-icqi wara ad neɣreq?" Sidna Ɛisa, alaxaṭer d netta i yeṭṭsen mebla lxuf lweqt-nni, yuki-d, innuɣ aḍu, yenna-yas i lebḥer: "Thenni, ssusem." Dɣa imiren, yers waḍu, tella lehna tameqqrant. Ubeɛd yenna-yasen: "Acu ɣef tettaggadem? Ɛni mazal tesɛam laman?" Ikcem-iten lxuf ameqqran, smiqqaren wway gar-asen: "Anwa wa ihi? Wagi iwumi ttedwaɛen ula d aḍu d lebḥer?" Ɛni ur nelli ara akk am imaggaden-nni, aytmaten d yessetma? Ɛni ur kkaten ara fell-aɣ akk sɛa sɛa lemwaǧi n uɣilif d lɛatab? Illa win izemren ad ithenni wul-ik, wul-im, kemmini, iḍ-agi. D win iwumi ttedwaɛen ula d aḍu d lebḥer. Ttafreɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef aman, ɛument fell-as lemwaji, irɛeḍ waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqerreɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-ak. Ma illa lxuf deg ubrid-iw, ma s-nigi d asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lḥenna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqerreɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Seg lina, nniɣ-awen belli lebḥer izmer ad yuɣal d aɛdaw n bunadem ad t-issenger. Lameɛna izmer diɣen ad yuɣal d amkan anida ara yaf lehna d ttesriḥ. Iseggaden-nni ḥesben lebḥer yuɣal d aɛdaw mi kkaten lemwaji deg teflukt-nsen. Lameɛna deg talmast n lebḥer irwin, iḍher-asen lemɛellem n lemwaji-nni. Ur t-ɛqilen ara, mi kulci iteddu bxir. Lameɛna deg lweqt-nni, lxuf, uzzlen ɣer win ithennan deg talmast n lḥala-nsen ixerben, ufan deg-s tazmert. Ɛeqlen wi t-ilan, mi s yiwen wawal yumer ad d-rsen lemwaji d aḍu. Imir-nni, tella lehna tameqqrant. Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, ma tufam iman-nwen deg lḥala yuɛren, mi kkaten fell-awen lemwaji, lehmum d unezgum, tzemrem ula d kunwi ad tafem deg talmast n lɛatab, iqreb ɣur-wen lemɛellem n lemwaji. Ittraǧu kan ad tqerbem ɣur-s, ad as-tessutrem ad ken-iɛawen. Ma txedmem akken xedmen iseggaden-nni, tqerbem ɣer Sidna Ɛisa s laman, mebla ccek d lxuf deg wulawen-nwen, izmer ad wen-d-yefk ula d kunwi lɛafya-nni yifen kul lfehma. Acuɣef? Alaxaṭer yella d Ssid irkul ixelqen igenni d lqaɛa d lebḥer. Mačči d netta i d-iwwin leɛtab ɣer ddunit, imi leɛtab d lfakya n ddnub d cciṭan yellan d ssebba n wayagi. Lameɛna imi Sidna Ɛisa ijerreb leɛtab, mi d-yusa ɣer ddunit ad aɣ-isellek, ittujerreb di kulci am nukni, lakin mebla ddnub. Izmer ad aɣ-iɛawen alaxaṭer ifhem lḥala-nneɣ. Akken isgaden iqerben ɣur-s ad afen leslak di lweqt n lxuf, nezmer ula d nekkni s yisem n Sidna Ɛisa ad nqerreb s tteḥqiq ɣer lkursi n Ṛebbi iwakken ara ɣ-d-yaweḍ ṛṛeḥma, ad naf nniɛama ara ɣ-iɛawnen di lweqt ilaqen. Alaxaṭer Sidna Ɛisa kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis. Ṛebbi d Sidi irkul. D netta i aɣ-iweṣfen, nekkni d ayla-s, ur nelli ara iman-nneɣ. Lameɛna nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen abrid-is. Ɣef wayagi i aɣ-issiwel ad d-nuɣal ɣur-s. Tikwal issefk-as i Ṛebbi ad aɣ-isɛeddi deg lweqt iweɛṛen, iwakken ara nɛaqel ɣur-s kan ara naf lemneɛ. Isiwel-iken iḍ-agi ad tuɣalem ɣur-s mi tellam d ayla-s. Imken kra deg-wen tzedɣem ɣef rrif n lebḥer, tellam d iseggaden. Irgazen-nni ɣef i ken-ḥkiɣ, iɣerqen deg talmast n lebḥer, llan d iseggaden diɣen, islan i usiwel Ṛebbi. Asiwel-nsen iḍra akkagni. Yiwen wass, Sidna Ɛisa idda ɣef rrif n lebḥer, iẓra-ten ttḍeggiren icbaken ɣer lebḥer, alaxaṭer llan d iseggaden iselman. Inna-yasen: "Tebɛet-iyi, ad ken-rreɣ d iseggaden imdanen." Imiren, ǧǧan icbaken-nsen, tebɛen-t. Ɛni yella yiwen i yessiwel Sidna Ɛisa iḍ-agi ad teǧǧeḍ acebbak-ik, ilan d lmital n wayen i k-icudden ɣer ddunit, ad t-tebɛeḍ? Iqqar-ak, ur ḥemmel ara ddunit d wayen ilan deg-s, alaxaṭer ma txedmeḍ ayagi, lmaḥiba n Ṛebbi ur telli ara deg-k. Lmaḥiba idrimen d aẓar mkul ṣṣenf n ccer. Ur jmeɛ ara iman-ik agerruj ɣef lqaɛa, anida tetett takkuct d sdid, anida fetken ttawkren imkerḍen. Jmeɛ iman-ik axir agerruj deg igenni, alaxaṭer anida yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik. Mkul yiwen iǧǧan ɣef ddemma n ddula Ṛebbi axxam-is, neɣ imawlan-is, neɣ atmaten-is, neɣ tameṭṭut-is, neɣ warraw-is, ad iqbel akteṛ di lqurn-agi, di lqurn ara d-yasen tudert n dayem, i d-iqqar Sidna Ɛisa i win i d-ittasen ɣur-s. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, isawal-ak ass-agi, kker fell-ak beɛḍi, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ma llan kra deg-wen yesɛan ssebba ɣef ara nedɛu Ṛebbi lwaḥid deg wayen yeɛnan tamurt, neɣ lḥala-nwen, neɣ lḥala n wat uxxam-nwen, ktebet-aɣ-d iwakken ara nedɛu Ṛebbi yid-wen, s yisem n Sidna Ɛisa, inan ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i. Tella yiwet tektabt ay nezmer ad nceggeɛ, isem-is s tefransist Croire aujourd'hui, yeɛni i win ibɣan ad ittwaf gar wid yumnen s Ṛebbi, Croire aujourd'hui. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nuba lexbar n lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nuba lexbar n lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥesset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, mi ara nernu lehdur ɣef lbaraka n Ṛebbi deg tmurt n Leqbayel. Smektiɣ-awen belli nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Qqimet deg sslama, a wen-ibarek Ṛebbi.